Jadi wadon. Nah, kamera, Kamera rolling, siap. Action. Udah biarin terus. Cut, cut, cut. Roll. Action. Lanjut. Kelihatan. Roll. Action. Dulu belum nggak kelihatan ah. 5, 4, 3, 2, 1. Kayak zaman dulu ih. Wah, dulu. Oke. Gimana? Iya, Eh, kayak gini yang sakit. Kan nggak apa-apa. Kita bertiga. Kalau di tengah-tengah kita bertiga. Lu mukul. Kagak salah lagi. Lu mukul tadi, Lu mukul. Jangan mukul. Aja. Enggak, aneh ngisi doang, ngisi bukan mukul di Dia kagak mukul, cuma jajan. Ya. Ya. Iya. Kamera rolling capek. Ayo, siap. Kameranya kecapean tuh, siap. Boleh, Pak. Lu nggak main kan? Main sebenarnya kalau dia mau main. Kalau ini mah main. Kalau dia mau main. Enggak. Enggak doang tiga. Iya, iya. Bertiga, bertiga, langsung bertiga. Iya. Coba. Siap, Siap, siap. Kamera. Kamera, balik lagi. Iya. Dia berebut berdua.